Ngomong, ngomong. Bisa nggak ngomong? Bisa nggak? Bisa nggak? Bisa nggak? Waduh. Buruan suruh ngomong itu sama bapak ini. Ngomong. Lu jangan kayak yang udah-udah ya. Tahu, biar ngomong. Oh, iya. Kali ini dia bisa ngomong. Ayo ngomong. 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 Hah? Tapi jangan-jangan ada hubungannya nih sama abang nih. Wah. Lingkong kan ya kan? Bisa jadi nih, bisa jadi nih. Kura-kura naik perahu. Wow, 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 Oh. Makan jengkol. Makan tahu. Menu kesayanganku. Jangan lupa gosok gigi. Biar mulut nggak bau, supaya tak mengganggu. Oi, teman-teman. Oi, oi, yang di samping kamu. Oi, oi, yang... Inilah dia, satu atau dua. Satu atau dua, pilih aku atau dia yang kau suka. Buset. Ngawur di pelbak lu. Bilang aja berde. Enggak. Sana. Jorok lu. Jorok masih. Ngadep sana lu nyanyi. Ilokan nontonnya di belakang. Ilokan bahasa lu kok. Gua bukan penonton, pendengar. Dengar sana. Apa sih? Ngadep sono udah nyanyi. Udah nyanyi lu, coba nyanyi sono. Ayo nyanyi. Ayo nyanyi. Sono nyanyi. Aku nggak lihat muka saya dong kalau begini nyanyinya, ekspresi saya. Ekspresi. Udah nyanyi. Karena diriku kini. Ush. Udah, nih, ada air nih. Nih, ada air nih. Nih ada air nih. Lo kumur. Gua aja gayung terus duduk situ nih. Udah yang banyak duduk sini deh. Udah. Sana. Kumur nih. Iya kumur. Puasa. Kali ini begini malah gue yang batal nih. Kamu tadi juga korengan. Udah kok. Abang besut jatuh di jalanan korengan. Besut ikan. Udah. Gak apa-apa nih. Iya. Ish. Aduh ampun. Nah, mendingan. Iya. Gila lu, Dul. Gua disembur. Emang gua lagi kesurupan apa? Rasanya ya. Lu kapan datang? Namanya juga ngumpet, jadi harus gak ketahuan. Gimana sih? Itu ngomong kayak. Bau banget lagi nih. Lu yang salah, bukan dia. Aduh, gua lagi kumur-kumur. Iya. Lihat dulu, Kek. Kanan, kiri, atas, bawah. Ada orang kagak. Ngapain? Lu mau ngobat laporan, eh? Gua jadi tahu. Bisa dibuang ke sini. Bang, kalau ngumpet laporan ketahuan. Udah, yang salah. Assalamualaikum. Ente udah cuci muka aja gini hari. Oh. Kita lagi puasa ya kan? Ya segar kali ya. Pak Ustadz, saya ini bukan cuci muka. Muka saya kena hujan lokal dari mulutnya si Adul. Johor kan masih jauh. Udah ngambil uduk gitu. Udah wudu aja ya kan? Kenapa? Sembur saya Pak Ustadz. Sembur. Dia kumur-kumur buangnya sembarangan ke muka saya. Kenapa ente kumur-kumur? Bau Ustadz tadi, bau banget Ustadz. Ampun. Tadi sih laler aja meninggal tuh 5. Enggak, saya biasanya tahan bau. Iya. Ini lumayan. Pakai udah kumur-kumur. Kumur-kumur nggak batal, Pak Ustadz? Ah, kita bahas kumur-kumur dulu apa ini dulu nih? Apa nih? Emang di siapa situ? Jadi tadi Kesembur sama Iya. Jadul waktu kumur-kumur. Heeh. Orang kalau mau kesemsem, ini kesembur. Ente minta maaf. Lah nggak sengaja, ente juga suruh kumur-kumur sama Bang Komeng, suruh buat. Iya. Nggak lihat dia ada. Saya ngomongnya ke atas kali ya. Iya. Para hadirin semuanya. Kalau di genteng. Iya. Maksudnya gini, nggak sengaja sih memang nggak ada hukumnya, ya kan? Namanya juga orang nggak tahu. Orang tidur aja nggak ada hukumnya. Kalau misalnya orang tidur keliwatan sholat misalnya. Kata Nabi, falyusalliha idza dzakaraha. Sholat dia waktu dia sadar, waktu dia ingat. Karena dia dihukumi sebagai orang yang nggak tahu. Tapi, ya kan, kalau memang dia sengaja, itu zolim ente. Nah, cuman ya karena dia udah begini juga, ya kan? Nah ini sih dia bener nggak sengaja, Pak. Iya. Saya Ntar taksinya, ente karena memang Saksi. Iya, karena memang awalnya saya dua-duaan, terus dia nggak tahu. Emang saya yang Oh, ya udah. nyuruh juga tadi sumur-sumur. Tapi kan dia pemaaf orangnya. Iya, maaf. Ya, jelek. Dia tuh apa aja orang salah. Ada tukang minta-minta aja, maaf ya Bang. Iya. Itu bukan maaf. Pelit itu mah. Terus masalah kumur-kumur, ya sebenarnya sih kalau kita lihat, boleh-boleh aja buat orang puasa dia kumur-kumur. Bahkan lagi wudhu nih, tamat tahu nggak? Iya, udah tamat karena dia ngemut-ngemut. Jadi tamat puasanya tuh, nggak boleh. Tamat mut itu kumur-kumur waktu wudhu. Oh, namanya tamat mut. Iya, itu aja boleh dilakukan saat puasa. Tapi kalau kita lihat kitab-kitab fikih adalah adamul mubalaghah fi isti'mal atau fit tamadmud. Jangan sampai berlebihan waktu kumur-kumur karena kekhawatiran masuknya air ila jauh sampai ke kerongkongan. Oh. Kalau ketelan batal dia. Iya. Ya, Kira paling sampai ke enggak laut. itu adalah sesuatu yang dibenci. Tapi kalau dia wudhu silahkan, tapi gunakan dikit. Oh, dikit ya. Dan usahakan jangan sampai tertelan. Gitu ya, apalagi misalnya sangat bau kayak begini kan, kasihan. Waktu lagi sholat kan, amin. Ya itu orang pada pulang kan. Bingung. Suara perut juga nggak boleh Pak Ustadz ya? Iya. Biar nggak. Iya. Pokoknya intinya gitu ya. Jadi kumur-kumur sebenarnya boleh, tapi jangan berlebihan. Karena berlebihan takut batal dia. Kalau cuma di luar aja kan boleh. Iya. Orang kita lagi wudhu aja boleh. Iya. Iya kan? Ya gitu ya. Iya Pak Ustadz. Saya Masjid. Oh, Pak Ustadz, Pak Ustadz. Saya nggak ke masjid. Iya, kemana? Musola. Jangan sebar-sebar sembarangan. Ngerti kagak lo? Iya, Mas. Maaf lo juga tuh temennya. Ya kan lu tadi gua udah bilang maaf. Lu kayaknya mau ngomel aja. Puasa. Puasa. Kosong, esok. Bu. Laki apaan lo? Suami apaan lo? Bu, maaf, saya boleh ngomong nggak sebentar, Bu? Boleh. Ini laki ibu. Iya. Tikus got kecebur. Ada apa nih? Koruptor Bang, koruptor nih. Koruptor. Nah terus kenapa? Masjid diambil, kagak ngaku. Ngomong. Ngomong. Buruk. Ngomong. Bisa nggak ngomong? Bisa nggak? Waduh. Buruan suruh ngomong itu sama bapak ini. Ngomong. Lu jangan kayak yang udah-udah. Ustaz, biar ngomong. Kali ini dia bisa ngomong. Ayo ngomong. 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 Hah? Tapi jangan-jangan ada hubungannya nih sama abang nih. Lingkong kan nih kayak. Bisa jadi nih, Pura-pura naik perahu nih. Dulu bawa nih. Enggak, bener abang nih. Supaya Oh. nanti gue ya nggak ketahuan. Tony lo urus, jangan katain gue dibawa-bawa lo, kenapa jadi gue? Berdua terus gue lihat. Bisa jadi ngikut-ngikut. Berdua belum tentu kong kali kong, berdua belum tentu laki bini. Tapi kan gue lihat lo berdua waktu itu dorong-dorong masjid sampai maju ke depan. Gimana gua nggak dorong, lo mau tidur di situ? Wah.